A Summer Afternoon. Cornelia est puella Romana. Flavia quoque est puella Romana. Cornelia et Flavia sunt puellae Romanae, quae in Italia habitant. Cornelia et Flavia sunt amicae. Hodie puellae non sedent, sed in agris ambulant. Brevi tempore Cornelia defessa est. Non iam ambulat, sed sub arbore sedet. Flavia, quae est puella strenua, in agris currit. Brevi tempore Flavia quoque est defessa. Iam Flavia et Cornelia sub arbore sedent, qua defessae sunt. Dum puellae sub arbore sedent, Cornelia legit et Flavia scribit. Tandem puellae ex agris ad villam rusticam lente ambulant.